Prynhawn da pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda ac yn edrych ymlaen at ein sesiwn ffitrwydd ni heddi. Felly ar gyfer y sesiwn heddi, mae gen i cwbl o dins a cader. Nes oes dim tins dych chi boteli dŵr neu rhywbeth. Reit, gadewch i ni twymo lan. Felly i ddechrau, sefwch yn dal, meddyliwch am y bol na a'r sgwyddau nôl a'r cluniau di tyco mewn, so mae llinell syth dyn ni yn y corff. Gwthiwch un braich nôl. Da iawn chi. Os ydych chi gallu, gwthiwch y braich yn erbyn y clustia a braich syth yn ôl. Ond os na, dim ots, just gwthiwch yn ôl fel ydych chi gallu. Beth am y braich arall? Da iawn chi. Twymo lan i ni cofio. Ond mae'n neis cael stretch yn dywi. Gwthiwch y braich nôl, teimlo'r y cefn a'r sgwyddau. Reit, un mwy. Beth am dod â'r braich ymlaen nawr? Stretch ymlaen tro yma. Mae mor neis ar ôl bod yn eistedd neu'n gyrru yn y car neu ar y cyfrifiadur i ymestyn y brech yn ei bach o stretch. Da iawn, ac un weth to ar yr ochr arall. Dewch ar braich na ymlaen, cilchoedd mawr. Ar y bach yn cadw'r corff yn llonydd, just y braich sy'n symud. Da iawn. Reit, dyna ni. Dewch ar braich yn blaenau ni. Nawr, trio tro yma cael llinell syth o un penelyn i'r llall. Dyn ni'n mynd i troi i un ochr ac wedyn i'r ochr arall. Barod? Off a ni. Da iawn. So ni'n teimlo hyn reit o amgylch canol y corff. Ond dyn ni hefyd yn cryfhau'r breichiau wrth cadw nhw mewn llinell syth. Triwch peidio gadael i'r penelyn i syrthio. Iawn? Rownd â ni, cadwch fynd. Cwpl mwy pob ochr. Really teimlo hyn ar y cefn hefyd yn dyn ni, gyda'r twist. Un a dau. Ymlaciwch y brech hynna. Reit, be dwi am i chi wneud nawr yw i gafael yn eich tins. Nawr, be dyn ni'n wneud nesaf, gallwch chi naill eistedd lawr i wneud e, neu gallwch chi sefyll. Dwi'n mynd i sefyll, iawn? Felly dwi'n mynd i sefyll gyda'r coesau bach mwy ar led na'r cluniau. Daliwch y bol na mewn yn dyn a dyn ni'n mynd i dod â'r tiniau ar ein ysgwyddau. Ac ar y bach, dyn ni'n mynd i gwthio un i'r awyr ac wedyn y llall. Barod? Off a ni. Lan. Lan. So, really gwthiwch nhw yn gryf i'r awyr. Da iawn, cadwch fynd. Dyn ni eisiau gwthio'n gryf a teimlo'n gryf wrth dod yn nhw lawr. Ond bydd popeth o dan reolaeth hefyd. So ni eisiau gwthio lawr a gadael iddo fe syrthio, iawn? Cwpl mwy. Dyn ni bron yna, mae hyn yn gweithio ar yr ysgwyddau a'r breichiau. Ac un mwy pob ochr, gwthiwch a gwthiwch. Da iawn chi. Reit, rhowch y tiniau yna lawr. A be dwi am i chi wneud nawr yw i eistedd ar y gader. Nawr, sicrhewch bod y traed yn fflat ar y llawr, sgwyddau nôl a'r cefn fflat. A be dyn ni am wneud, dyn ni am gwthio hunan i fyny sefyll yn dal, gan dal popeth yn sownd, a wedyn lawr eto. Off a ni. Un. Da iawn. Nawr, sicrhewch bod ti'n gwthio trwy'r traed, okay? A dyn ni ddim eisiau pwyso nôl chwaith i cael bach o momentum. Ni wir eisiau canolbwyntio ar y coesau a'r traed na. Da iawn, cadw fynd. Gwthiwch i fyny. Gwych, cadw fynd. 6. 7. Un ar ôl. 8. Da iawn. Reit, gan parhau eistedd, ymestynwch un coes allan a cera'r coes na i fyny ac i lawr gan cadw'r cefn yn syth. Gyfeilwch yn y cader os oes angen, ond ydych chi wir yn teimlo hyn ar blaen y coes. Cadwch fynd ac un arall, reit, y coes arall. Seddwch yn dal, cofiwch, coes allan i ymestyn a lan â ni. Dyma'r peth ola dyn ni'n neud. 3, 4, cofiwch nid ar tempo'ch hun. 6. Dwi'n gallu teimlo'r coes na'n crynu. Ac ymlaciwch. Da iawn chi. Dych chi wedi weithio'n galed a na i weld chi tro nesaf.